Selamat pagi saudara-saudara yang dikasihi Tuhan kita Yesus Kristus. Selamat berjumpa lagi melalui ibadah online pagi ini, Minggu 2 Oktober 2022. Goedemorgen lieve mensen in onze Heer Jezus Christus. Welkom in deze online dienst op zondag 2 Oktober 2022. Marilah kami mulaikan ibadah ini. Laten wij beginnen. Pertolongan kami itulah di dalam nama Allah Bapa, yang menjadikan langit dan bumi, yang peliharakan kesetiaannya sampai selama-lamanya, dan yang tidak pernah meninggalkan perbuatan tangan-tangannya atas kami. Onze hulp is in de naam van God de Vader, die hemel en aarde gemaakt heeft, die trouw houdt tot een eeuwigheid en die niet laat varen de werken zijner handen. Anugerah adalah bagi jemaat dan damai sejahtera dari Allah Bapa kita dan dari Tuhan kita Yesus Kristus dan atas pimpinan Roh Kudus. Genade zij u en vrede van God onze Vader, van Jezus Christus onze Heere en door de werking van de Heilige Geest. Amin. Saudara-saudara, nats pembukaan kita pada ibadah pagi ini terambil dari dalam Perjanjian Lama, dari dalam kitab 1 Samuel 16, pada ayatnya yang ke-7 bahagian B yang berbunyi begini, bukan yang dilihat manusia yang dilihat Allah. Manusia melihat apa yang di depan mata, tetapi Tuhan melihat hati. Onze aanvangstekst is genomen uit 1 Samuel 16, vers 7b, die luidt: Het is namelijk niet wat de mens ziet, want de mens ziet aan wat er voor de ogen is, maar de Heere ziet het hart aan. Amen. Saudara-saudaraku yang kekasih, kami akan sama-sama masuk dalam pembacaan Alkitab dan pemberitaan firman Tuhan. Pembacaan Alkitab kita di pagi ini terambil dari kitab 1 Samuel 16 pada ayatnya yang pertama sampai dengan yang ke-13. Geliefden, onze schriftlezing van deze morgen is genomen uit het Oude Testament volgens 1 Samuel 16 vers 1 tot en met 13. Sebelum kami membaca dan merenungkan firman Tuhan ini, marilah kami berdoa. Laten wij in gebed gaan, voordat wij naar Gods woord gaan luisteren en het overdenken. Ya Allah, ya Tuhan kami berdoa kepadamu, bimbinglah kami dengan Roh-Mu yang kudus, dalam kebenaran, dan tolonglah kami, supaya kami dapat menerima terang kasih-Mu dalam Yesus Kristus melalui firman yang akan kami baca dan renungkan bersama. Heere God, wij bidden u, leid ons door uw Heilige Geest in alle waarheid en help ons genadig, dat wij licht ontvangen uit uw heilig woord door Jezus Christus, onze Heere. Amen. Pembacaan Alkitab kita 1 Samuel 16, ayatnya yang pertama sampai 13 yang begini bunyinya. Berfirmanlah Tuhan kepada Samuel, berapa lama lagi engkau berduka cita karena Saul? Bukankah ia telah kutolak sebagai raja atas Israel? Isilah tabung tandukmu dengan minyak dan pergilah. Aku mengutus engkau kepada Isai orang Bethlehem itu, sebab di antara anak-anaknya telah kupilih seorang raja bagiku. Tetapi Samuel berkata, bagaimana mungkin aku pergi? Jika Saul mendengarnya, ia akan membunuh aku. Firman Tuhan, bawalah seekor lembu muda dan katakan, aku datang untuk mempersembahkan korban kepada Tuhan. Kemudian undanglah Isai ke upacara pengorbanan itu,
lalu aku akan memberitahukan kepadamu apa yang harus kau perbuat. Urapilah bagiku orang yang akan kusebut kepadamu." Samuel berbuat seperti yang difirmankan Tuhan, dan tibalah ia di kota Bethlehem. Para tua-tua di kota itu datang mendekatinya dengan gemetar dan berkata, "Adakah kedatanganmu ini membawa selamat?" Jawabnya, "Ya benar, aku datang untuk mempersembahkan korban kepada Tuhan. Kuduskanlah dirimu dan datanglah dengan aku ke upacara pengorbanan ini." Kemudian ia mengkuduskan Isai dan anak-anaknya yang laki-laki dan mengundang mereka ke upacara pengorbanan itu. Ketika mereka itu masuk dan Samuel melihat Eliab, lalu pikirnya, "Sungguh, di hadapan Tuhan sekarang berdiri yang diurapinya." Tetapi berfirmanlah Tuhan kepada Samuel, "Janganlah pandang parasnya atau perawakannya yang tinggi, sebab aku telah menolaknya. Bukan yang dilihat manusia yang dilihat Allah. Manusia melihat apa yang di depan mata, tetapi Tuhan melihat hati." Lalu Isai memanggil Abinadab dan menyuruhnya lewat di depan Samuel. Tetapi Samuel berkata, "Orang ini pun tidak dipilih Tuhan." Kemudian Isai menyuruh Syama lewat, tetapi Samuel berkata, "Orang ini pun tidak dipilih Tuhan." Demikianlah Isai menyuruh ketujuh anaknya lewat di depan Samuel. Tetapi Samuel berkata kepada Isai, "Semuanya ini tidak dipilih Tuhan." Lalu Samuel berkata kepada Isai, "Inikah anakmu semuanya?" Jawabnya, "Masih tinggal yang bungsu, tetapi sedang menggembalakan kambing domba." Kata Samuel kepada Isai, "Suruhlah memanggil dia, sebab kita tidak akan duduk makan sebelum ia datang kemari." Kemudian disuruhnyalah menjemput dia. Ia kemerah-merahan, matanya indah dan parasnya elok. Lalu Tuhan berfirman, "Bangkitlah, urapilah dia, sebab inilah dia." Samuel mengambil tabung tanduk yang berisi minyak itu dan mengurapi Daud di tengah-tengah saudara-saudaranya. Sejak hari itu dan seterusnya, berkuasalah roh Tuhan atas Daud. Lalu berangkatlah Samuel menuju Rama. Toen zei de Heere tegen Samuel, "Hoe lang rouwt u om Saul, die ik immers verworpen heb, zodat hij geen koning over Israël meer zal zijn? Vul uw horen met olie en ga op weg. Ik zend u naar Isai, de Bethlehemist, want ik heb een koning voor mij gezien onder zijn zonen." Maar Samuel zei, "Hoe kan ik daarheen gaan? Saul zal het horen en mij doden." Toen zei de Heere, "Neem een kalf van de runderen mee en zeg, ik ben gekomen om de Heere een offer te brengen. Dan moet u Isai voor het offer uitnodigen en zal ik u te kennen geven wat u doen moet. U moet voor mij salven die ik u zeggen zal." En Samuel deed wat de Heere gesproken had en kwam in Bethlehem. Toen kwamen de oudsten van de stad hem bevend tegemoet en zeiden, "Is uw komst met vrede?" Hij zei, "Met vrede. Ik ben gekomen om voor de Heere een offer te brengen. Heilig u en kom met mij naar het offer." Hij heiligde Isai en zijn zonen en nodigde hen uit voor het offer. En het gebeurde toen zij kwamen, dat hij Eliab zag en dacht, "Deze is vast en zeker voor de Heere zijn gezalfde." Maar de Heere zei tegen Samuel, "Kijk niet naar zijn uiterlijk en ook niet naar de hoogte van zijn gestalte.
want ik heb hem verworpen. Het is namelijk niet wat de mens ziet, want de mens ziet aan wat voor ogen is, maar de Heere ziet het hart aan. Toen riep Isaïe Abinadab en hij deed hem voorbij Samuel gaan. Maar hij zei, de Heere heeft ook deze niet uitgekozen. Daarna liet Isaïe Samma voorbij gaan. Maar hij zei, de Heere heeft deze ook niet uitgekozen. Zo liet Isaïe zijn 7 zonen voorbij Samuel gaan. Maar Samuel zei tegen Isaïe, de Heere heeft deze niet uitgekozen. Toen zei Samuel tegen Isaïe, zijn dit al de jongens? En hij zei, de jongste is nog achtergebleven. Zie, hij weidt de schapen. Samuel zei tegen Isaïe, stuur een bode en laat hem halen, want wij zullen niet rond de tafel gaan zitten totdat hij hier gekomen is. Toen stuurde hij een bode en bracht hem. Hij was rossig, had mooie ogen en was knap om te zien. De Heere zei, sta op, zalf hem, want deze is het. Toen nam Samuel de oliehoorn en zalfde hem te midden van zijn broers. En de geest van de Heere werd vaardig over David vanaf die dag en voortaan. Daarna stond Samuel op en ging naar Rama. Sebegitu jauh, saudara-saudaraku yang kekasih, adalah pembacaan firman Tuhan. Berbahagialah kita semua yang boleh mendengar firman Tuhan ini dan mau memeliharanya dalam kehidupan kita sehari. Tot zover is de schriftlezing van deze morgen. Zalig zijn zij die Gods woord luisteren en het bewaren. Halleluja. Saudara-saudara jemaat yang kekasih di dalam Tuhan kita Yesus Kristus. Ayat 7b pembacaan kita bilang, bukan yang dilihat manusia yang dilihat Allah. Manusia melihat apa yang di depan mata, tetapi Tuhan melihat hati. Jemaat, dengan pertolongan alat-alat modern, orang mencoba mencari tahu jalan pikiran orang lain. Psikiater adalah orang-orang khusus yang menolong orang-orang untuk mencoba keluarkan mereka dari problema dan kesusahan hidup mereka. Biasanya orang dapat tertolong, tetapi kebanyakan kali tidak. Polisi dengan alat-alat modern juga coba untuk cari tahu apakah terdakwa ini berbicara benar ataukah tidak. Tetapi kadang-kadang juga mereka tidak berhasil. Rahasia yang seseorang simpan jauh di lubuk hatinya kadang sukar untuk diketahui. Jalan pikiran manusia tidak gampang untuk dibaca. Ya, sejauh mana kita mengenal seseorang, toh kita tidak mengenalnya secara menyeluruh. Orang tua pun tidak mengenal anak-anak mereka secara persis. Tentu, orang tua mengenal sikap dan cara hidup anak-anak mereka. Tetapi apa yang tertanam dalam lubuk batin hati anak-anak, itu pun orang tua tidak dapat tahu secara persis. Menurut Alkitab, Tuhan tidak saja mengenal jalan pikiran manusia, Ia tidak hanya mengenal baik buruknya sikap hidup kita, tetapi Ia mengenal kita secara menyeluruh. Tuhan mengenal kita begitu dalam, sampai ke kedalaman batin hati kita. Sejarah penobatan Daud sebagai Raja Israel membuktikan bagaimana Tuhan mengenal seseorang sampai ke batin hatinya yang paling dalam.
Tuhan tahu bahwa Israel benar-benar memerlukan seorang raja yang dapat memimpin dan memerintah mereka. Karena itu, melalui Samuel, Tuhan memilih Daud menjadi raja Israel. Daud, seorang muda, seorang yang tidak perkasa dibandingkan dengan saudara-saudaranya. Ia itulah yang dipilih oleh Tuhan menjadi raja Israel. Mengesankan jemaat pada waktu dilihat bagaimana Samuel harus memilih anak-anak Isai untuk dinobatkan. Ia menilik mereka dari rupa-rupa keadaan hidup mereka, kecerdasan, pengalaman hidup, kekuatan, rupa, dan keperkasaan mereka, tetapi juga cara hidup mereka dengan orang lain. Mulai dari yang tertua sampai yang bungsu, Samuel panggil mereka satu berikut yang lain. Dia menilik mereka secara saksama, siapa yang bisa diangkat menjadi raja Israel. Bukankah demikian jemaat, bahwa untuk dipilih menjadi seorang raja, maka seseorang harus bisa banyak. Pintar, kuat, berani, gagah perkasa, berwibawa, dan kaya. Ini adalah ukuran seorang raja, seorang pemimpin di mata manusia. Banyak orang merindukan seorang raja yang demikian. Tetapi sayang, Samuel tidak dapat memilih mereka-mereka itu. Meskipun mereka kekuatan cakap, tetapi tidak cukup untuk menjadi seorang raja. Di sini kami melihat jemaat bahwa kekuatan tubuh seseorang bukanlah jaminan dan dasar dari seseorang untuk menjadi raja, untuk menjadi seorang pemimpin. Mengapa Tuhan bilang kepada Samuel bahwa ia harus memilih satu dari anak-anak Isai, dan janganlah pandang parasnya atau perawakannya yang tinggi, sebab aku telah menolaknya. Manusia melihat apa yang di depan mata, tetapi Tuhan melihat hati. Jemaat, selaku seorang bapa, tentu Isai sudah siap untuk memberikan seorang anak untuk menjadi raja Israel. Tetapi betapa kecewanya dia pada waktu semua anaknya ditolak oleh Samuel dan bertanya, apakah ini semua anakmu? Tetapi Isai menjawab, yang bungsu sedang menjaga kawanan domba di padang. Dari kata-katanya ini kita dapat mengerti bahwa Isai menjawab Samuel dengan hati yang hancur. Sebab jikalau Samuel menolak semua saudara Daud, bagaimanakah ia dapat memilih Daud menjadi raja? Daud yang masih muda dan belum punya banyak pengalaman hidup, selain sebagai gembala kawanan domba bapaknya. Mungkinkah dia dapat dipilih? Tidak mungkin. Itulah pikiran Isai. Tetapi ternyata jemaat, Daudlah yang dipilih menjadi raja. Ia yang kelihatan lemah dan tidak berpengalaman itu, dia itulah yang dipilih. Tuhan sendiri yang tunjukkan Daud untuk diangkat dan diberkati oleh Samuel menjadi raja Israel untuk memimpin umat Tuhan itu. Tuhan berfirman kepada Samuel, bangkitlah, urapilah dia. Allah memilih Daud sebab Allah tahu, meskipun dia hanyalah seorang gembala domba,
tetapi dia mempunyai hati seorang pemimpin. Saudara-saudara kekasih, hikayat Daud ini kasih lihat kepada kita secara terang bagaimana kita dikenal oleh Tuhan sampai ke kedalaman batin hati kita. Selaku orang tua, tentu kita kenal siapakah anak-anak kita dengan karakter hidup mereka masing-masing. Tetapi dapatkah kita membaca jalan pikiran anak-anak kita? Tentu tidak. Pertanyaan, tetapi bagaimanakah kami dapat coba mengetahui jalan pikiran anak-anak kita atau apa perasaan hati mereka? Kami dapat datang kepada Tuhan di dalam doa kami, meminta pertolongan Tuhan bagi kami, supaya kami dapat berkomunikasi dengan anak-anak kita dengan baik. Tetapi dengan berkomunikasi yang baik, bukan saja dengan anak-anak kami tetapi dengan orang lain, barangkali tidak akan banyak kami terima, kami dapat, tetapi kami akan mendapat biarpun sedikit. Kami dapat mengetahui apa yang menjadi pikiran, malahan kerinduan seseorang. Saudara-saudara, Tuhan mengenal kita dan anak-anak kita lebih dari kita mengenal diri kita sendiri. Bukankah kita sering bilang, siapakah dari kita yang dapat mengetahui masa depannya? Tidak seorang pun dari kita selain Tuhan. Meskipun Isai tidak punya harapan dan kepercayaan apa-apa pada anaknya Daud untuk menjadi seorang raja Israel, tetapi kepercayaan itu Tuhan berikan kepada Daud. Saudara-saudaraku yang kekasih, Tuhan memberikan kepada kita semua masing-masing dengan karunia-karunia tersendiri. Sebab Tuhan mempunyai rencana dengan tiap-tiap orang. Sebab itu Tuhan Allah berkehendaki supaya kita dapat memakai karunia-karunia itu sesuai dengan kehendak dan rencananya dengan kita. Sebab setiap kita yang memakai karunia Tuhan itu dengan baik, maka kita juga akan dapat melakukan tugas dan kewajibannya dengan baik juga. Geliefden in Jezus Christus, vers 7b van onze schriftlezing zegt: Het komt immers niet aan op wat de mens ziet. De mens ziet toch aan wat al voor ogen is. Maar de Heere ziet het hart aan. Geliefden, met behulp van moderne wetenschap proberen sommige mensen de gedachtegang van anderen te weten te komen. Psychiaters zijn gespecialiseerde mensen die mensen met problemen te helpen om hun uit hun problemen en moeilijkheden te komen. Dat lukt hen meestal wel, maar soms ook niet. Ook politiemensen proberen met hun moderne gereedschappen erachter te komen of de verdachte de waarheid spreekt. Maar dat lukt niet altijd. Een geheim dat iemand diep in zijn hart bewaart, is heel moeilijk te doorgronden door anderen. De gedachtegang van iemand is niet makkelijk door anderen te lezen. Ja, hoe goed je iemand ook kent, maar je kent de totale mens toch niet. Zelfs ouders hun kinderen niet. Natuurlijk kennen de ouders de karakter en gedrag van hun kinderen wel. Maar hun innerlijk, hun gedachtegang en het geheim dat de kinderen diep in hun hart bewaren, dat kennen de ouders zeker niet. Volgens de Bijbel kent God niet alleen de gedachtegang van mensen, niet alleen onze slechte en goede kant,
maar Hij kent ons in onze totaliteit. Hij kent ons door en door tot diep in ons hart. De geschiedenis van Davids salving tot koning van Israël bewijst hoe God iemand tot diep in zijn hart kent. God wist dat de Israëlieten waarlijk een echte koning nodig hadden om hun te leiden en te regeren. Een koning die niet alleen lichamelijk sterk was, maar een koning die hun met een goed hart kon regeren. Daarom koos God via Samuel David tot koning van Israël. David, een jonge man. Een man die lichamelijk niet echt sterk was te vergelijken met zijn broers, werd door God als koning van Israël gekozen. Het is boeiend om te zien, geliefden, hoe Samuel een van de kinderen van Isaïe moest kiezen om tot koning van Israël te salven. Hij onderzocht hen op verschillende kwaliteiten. Op hun wijsheid, hun levenservaring, hun kracht, hun uiterlijk en lichaamsbouw, maar ook hun manier van leven met anderen. Samuel riep de kinderen van Isaïe te beginnen met de oudste tot en met de jongste. Zorgvuldig keek Samuel naar hen of één van hen koning van Israël kon worden. Ja toch, geliefden, in de ogen van de mens moet een koning iemand zijn die vele dingen kan. Wijs, sterk, durft, heeft gezag en rijk, zijn allemaal normen voor een goede koning of leider. Veel mensen verlangen zo'n iemand om een volk te regeren. De wereld laat ons zien dat de sterke mensen zijn het die de macht en invloed in handen hebben. Ze regeerden hun volk soms met een ijzeren hand. Hebben ze hun volk lief? Houden ze van hun eigen volk? Nee. Want ze denken dat het volk, de mensen die ze regeerden, hun eigendom is. Maar nee, geliefden. Mensen zijn allemaal de eigendom van God. De leiders worden gekozen om het volk goed te regeren, om vrede te stichten. Dat was de bedoeling van God ook met de salving van een van Isaïs kinderen tot koning van Israël. Maar helaas, Samuel kon niemand van hen uitkiezen om tot koning van Israël te salven. Hoewel ze lichamelijk sterk genoeg waren, maar dat was niet genoeg om koning te worden. Hier zien wij, geliefden, dat lichamelijke kracht niet de basis is om Gods volk te leiden en te regeren. Waarom? God zei tegen Samuel dat hij een van Isaïs kinderen moest kiezen. Let niet op zijn voorkomen, noch op zijn rijzige gestalte, want ik heb hem verworpen. De mens ziet aan wat er voor ogen is, maar de Heere ziet het hart aan. Geliefden, als vader was Isaïe helemaal bereid om één van zijn kinderen te geven tot koning van Israël. Maar hoe teleurgesteld en gefrustreerd was hij toen Samuel hen vroeg: zijn dit al de jongens? Israël antwoordde: de jongste ontbreekt nog. Zie, hij weidt de schapen. Uit zijn woorden begrijpen wij, geliefden, dat Isaïe Samuel antwoordde met een gebroken hart.
Want als Samuel Davids broers met een mooi gestalte niet uitkoos als koning van Israël, hoe kon hij dan David, die nog jong was en als schaapherder van zijn vader werkte, tot koning van Israël kiezen? David, die geen andere levenservaring had dan alleen de schapen hoeden. Kon hij door Samuel gekozen worden? Dat kan toch niet, dacht Isaïe. Maar het bleek, geliefden, dat nu juist David door Samuel werd gekozen tot koning van Israël. Hij die in de ogen van mensen, vooral de ogen van zijn vader, zwak was en geen andere levenservaring had, werd juist door Samuel gekozen. Hij kreeg van God de macht en de verantwoordelijkheid om zijn volk te gaan leiden en te regeren. God zei tegen Samuel: sta op, zalf hem, want deze is het. God heeft David gekozen, want God weet dat hoewel hij maar een gewone schaapherder was, hij het hart van een leider had. Geliefden, dit verhaal laat ons duidelijk zien hoe wij mensen door God worden gekend. God kent ons door en door. Hij kent ons tot diep in ons hart. Als ouders kennen wij natuurlijk onze kinderen, onze eigen kinderen. Wij kennen ieder van onze kinderen met een eigen karakter. Maar kunnen wij de gedachtegang van onze kinderen lezen? Weten wij wat ze diep in hun hart bewaren? Ik denk het niet. Maar hoe kunnen wij toch achterkomen over wat onze kinderen in hun hart hebben of wat ze in hun gedachten hebben? Wij kunnen tot God te komen met ons gebed, met verzoek om ons te helpen, zodat wij met onze kinderen goed kunnen communiceren. Want door elkaar goed te communiceren, met ons te helpen, niet alleen met onze kinderen, maar ook met anderen, kunnen wij misschien niet veel, maar toch iets wat wij weten, wat hun gedachtengang is, wat hun verlangen is. Geliefden, God kent onze kinderen. En hij kent ons nog beter dan wie dan ook. Zelfs kent hij ons beter dan wij onszelf kennen. Is het niet zo dat wij vaak zeggen: wie van ons kent zijn of haar toekomst? Niemand van ons, maar God de Heer wel. Hoewel Isaïe de vader was van David, had hij toch niet het vertrouwen in zijn kind om Gods volk te leiden. Maar God heeft vertrouwen in David. Geliefden in Jezus Christus, ieder van ons krijgt en ontvangt van God de Heer zijn en haar eigen gave. Want God heeft een plan met ieder mens. God heeft altijd een goed plan met ons. Daardoor wil Hij dat wij de gave die Hij ons geeft ook goed gebruiken volgens zijn wil en plan. Want wie de gave van God die hij of zij van Hem ontvangt goed gebruikt, zal zijn levensopdrachten aankunnen. Amen. Kami akan masuk dalam doa dan kami akan kunci doa ini dengan doa Bapa kami. Mari kami berdoa, saudara-saudara. Allah yang Maha Kuasa dan yang Maha Murah,
Engkau yang kami panggil Bapa dalam anak-Mu Tuhan kami Yesus Kristus. Kami datang lagi kepadamu melalui doa ini secara bersama dalam ibadah online ini. Kepadamu kami datang, kami berterima kasihkan Engkau Tuhan untuk cinta kasih dan perlindungan-Mu. Berkat dan anugerah-Mu yang kami terima di minggu yang telah berlalu, ya, di bulan yang telah berlalu. Terima kasih Bapa bahwa kami selaku orang percaya boleh bertemu lewat ibadah online ini, meskipun hanya sekali dalam sebulan. Tetapi bersama kami dapat memuji dan memuliakan nama-Mu, dapat mendengarkan firman-Mu secara bersama-sama. Firman-Mu yang memperlihatkan kepada kami bagaimana Engkau mengenal kami secara baik sampai ke kedalaman batin hati kami. Tidak seorang pun dapat mengenal akan yang lain secara persis. Tetapi Engkau Tuhan, Engkau kenal kami, bukan saja secara rupa, tetapi terlebih secara batin. Karena Engkau mengenal kami dengan begitu baik, maka Engkau memberikan kepada kami tiap-tiap orang dengan talenta-talenta karunia-karunia-Nya. Di mana Tuhan minta, kami mau memakai karunia itu dengan baik juga untuk kemuliaan nama-Mu. Berikanlah kami kekuatan kuasa Roh Kudus, supaya kami dapat kuat berdiri di atas kaki iman kami, dan terangi hati kami, supaya kami dapat berjalan dalam terang kasih-Mu. Kami berdoa kepada semua orang yang memerlukan pertolongan-Mu, mereka yang sendiri, mereka yang sakit, mereka yang memerlukan uluran tangan sesama manusia. Tuhan beserta dan berkati mereka. Tetapi juga mereka yang berada dalam sukacita hidup, Tuhan juga dengan mereka. Bapa, besertalah dengan kami dalam minggu dan bulan yang baru ini. Kami dengan semua orang yang kami kasihi, baik di tanah perantauan ini, pun di tanah air kami. Lindungilah kami, taruhlah kami dalam naungan tangan-Mu yang penuh kasih sayang itu, supaya kami terpelihara dan selamat. Karena Engkaulah tempat perlindungan kami. Bersamalah dengan gereja-Mu NGPMB, dari Bustur Sinode, pelayan-pelayan jemaat, sampai anggota-anggota jemaat semua. Bapa, Engkau juga berada dengan gereja-Mu di muka bumi ini. Berkatilah saudara-saudara kami yang tetap setia bekerja untuk sukseskan ibadah online ini. Ya Bapa, inilah doa kami. Almachtige, barmhartige God, U die wij Vader noemen door uw geliefde Zoon Jezus Christus, onze Heer. Wij komen tot u, Vader. Wij willen u bedanken voor al uw liefde en zorg, zegen en genade, die wij de afgelopen week, ja, de afgelopen maand mogen ontvangen. Dank u wel, Vader, dat wij als gelovigen elkaar mogen ontmoeten via deze online dienst. Alhoewel alleen maar eens in de maand, maar daarin mogen wij samen uw naam loven en prijzen en dat wij uw woord mogen luisteren. Het woord dat ons leert hoe goed u ons kent, o Heer. U kent ons tot in het diepste van ons hart. Niemand kan ons gevoelens en gedachtegang lezen, maar u, Heer, u kent ons door en door. U weet wie we zijn, uiterlijk, maar vooral innerlijk. Door ons goed te kennen, geef u ons daarom ieder zijn en haar talent om goed te kunnen gebruiken, zoals u dat wil. Geef ons kracht, de kracht van de Heilige Geest, zodat wij sterk op onze voeten des geloofs mogen staan. Geef ons ook de innerlijke kracht, zodat wij steeds in het licht van uw liefde mogen bewandelen.
Wij bidden voor alle mensen die uw hulp nodig hebben, voor de eenzamen, de zieken, voor hen die grote zorg hebben. Wilt u hen helpen en zegenen. Maar ook voor mensen die blij zijn, die geluk hebben, die vreugde mogen ontvangen, wilt u ook met hen zijn. Vader, wilt u met ons zijn in deze nieuwe week, in deze nieuwe maand, wij en iedereen die wij lief hebben, hier in den vreemden, maar ook in ons vaderland. Bescherm ons, leg ons in de palm van uw handen, o Heer, zodat wij veilig en behouden worden. Want u bent onze schuilplaats. Wilt u met uw kerk zijn, de NGPMB, synodebestuur, alle dienaren en de gemeenteleden, maar ook met alle kerken op aarde. Zegen, o Heere, onze broeders, die trouw hun werk doen om dit online dienst te laten slagen. Vader, dit is ons gebed. Dit gebed bidden wij u in de naam van uw geliefde Zoon Jezus Christus, die ons dit gebed geleerd heeft. Onze Vader die in de hemelen zijt, uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel als ook op de aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, zoals ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in der eeuwigheid. Amen. Saudara-saudaraku yang kekasih, kami akan segera mengakhiri ibadah ini. Karena itu arahkanlah hati dan pikiran saudara-saudara kepada Tuhan dan terimalah berkat Tuhan. Geliefden, deze dienst komt ten einde. Richt daarom uw hart en gedachten tot God en ontvang zijn zegen. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepada engkau dan memberi engkau damai sejahtera. De Heere zegene u en behoede u. De Heere doet zijn aangezicht over u lichten en zijn genade. De Heere verheffen zijn aangezicht over u en geven u vrede. Amen. Beta ucapkan saudara-saudara semua punya selamat hari Minggu dan sampai berjumpa kembali. Ik wens u allen een fijne zondag toe en tot weerzien. Dank u wel.